Ljósbyð eiga allar kindir, meiri og minni mögu heimd allar. Vildu að ég valföður vel fyrir telja, forn spjöll fýra þau fremstu mann. Það má segja að þessi bók fjalli tímann og vatnið. Á næstu 100 árum verða grundvallar breytingar og eðli vatns á jörðinni. Jöklar utan heimskautana munu flestir bráðna miklu leyti, yfirborð hafsins mun rísa, hitastig jarðar mun hækka með tilheyrandi þurrkum eða flóðum og sýrustig hafsins mun breytast meira en sést hefur í 50 milljón ár. Allt þetta gerist á líftíma barns sem fæðist í dag og verður jafn gamalt og amma mín sem 95 ára gömul. Það má líkja þessu við að taka upp lætin í gjóskugosi. Í flestum tækjum brotnar hljóðið við ákveðin hávaða og ekkert heyrist nema suð. Fyrir flestum orðið loftslagsbreytingar fullt af suði. Það auðveldara að hafa skoðun á smærri málefnum. Suðið blekkir okkur. Við sjáum fyrirsagnir og teljum okkur skilja orðin. Bráðnun jökla, hitamet, súrnun sjávar, aukin losun. Ef vísindamenn hafa rétt fyrir sér, þessu orð alvarlegri en allt sem gerst hefur í mannkynssögunni fram til þessa. Ef við skildum orðin til fulls, ættu það hafa bein áhrif á hegðun okkar og ákvarðanatöku. En það engu líkara en að 99% af merkingu orðanna lendi í suðinu. In a way, the metaphor that I use about global warming, it's like a black hole. That is, a black hole draws in all light, and you can't really look straight into a black hole. The only way to understand a black hole is looking at the periphery, looking at how it's pulling in neighboring stars and galaxies. So I found out that I can't say the word ocean acidification. It's meaningless. It has no cultural reference. People don't understand it. Ocean acidification, it's scientific. It's a very new word. So language collapses when I try to use the word. So I have to kind of write around the issues. So to be scientific, I need mythology, because mythology is a way to scale up time, space, language, and issues. To be global, I need to be local. To be rational, I need to be poetic. And to understand what do my grandchildren mean, because they don't exist. I can't see them. They have no meaning. They're only theoretical. But actually, I can understand my grandchildren by understanding my grandparents. Jarðarbúar eru núna eins og Íslendingar á tímum Jörundar hundadagakonungs. Það svo orðin súrnun, bráðnun, hlýnun og hækkun kalla ekki á bein viðbrögð eins og orð eins og innrás, eldur eða vírus. Við lesum fréttir og horfum á heimildarmyndir, en einhverju hluta vegna höldum við okkar daglegu rútínu. My grandparents also make sense in the book because they were glacial explorers in Iceland at the time when we thought the glaciers were eternal. That is, they were on expeditions when the glaciers were unmapped, unnamed, and they went on a honeymoon in 1956 on Europe's largest glacier. And they're the first generation that actually explored the glaciers, while my grandchildren might be the generation that watches these huge entities vanish in their lifetime. In
Iceland you can see how nature has left geological speed, that is a change of hundreds, thousands, even thousands of years, and is now changing on a span of a single lifetime. So geological time has entered human speed. So a single human being now can see more change in the oceans than has been seen in the last 50 million years. That's a paradigm shift that changes everything. For a change that is on this scale, on a mythological scale, it's not a chapter change in a history book, it's a chapter change in a geology book. And that is completely different from anything we can remember in history. Jarðarbúar standa frammi fyrir áskorun. Vísindamenn hafa bent á að miðað við núverandi stefnu þá liggur vegurinn til glötunar. Þá reynir á kerfið okkar. Getum við sett okkur svo vel inn í málin að við kjósum fólk til valda sem beinir heiminum í rétta átt. Somebody decided to call it climate change. Somebody decides to call it global warming. The issue is much bigger than that. And I thought this issue needed a renewal of language and approach. And tired language, tired approach makes us herd immune to the facts. So what is happening now is that we could call it the great water shift. We could call it global warming. We could also call it the big water crisis, because all elements of water on our planet are simultaneously going out of order. That is, the glaciers are melting, the oceans are rising, the patterns of rain and snow, the moisture in the air, it's just all elements of water are simultaneously going out of balance. Water defines life, and it defines our planet. And it's very alarming that all elements of water are going out of balance. Niðurstaðan er sú að við horfum upp á alvarlegan vanda sem fer vaxandi. Sjúklingurinn breytir ekki lífsstíl en telur sér trú að þetta bjargist með því að þefa af ilmoljum. Þetta er upp á líf og dauða en fólk skynjar það ekki þannig. Flestar lausnir sem við ræðum eru magnlausar lyfleysur, hómópatískar skammtar, banna sórör, flokka plast. Þetta eru smáatriði. Það þarf miklu róttækari aðgerðir. Ný